Nyob zoo cov me phooj ywg, kuv los thaij ib qho kuv cov khaub ncaws rau nej saib na, ok. Hais tias cov khaub ncaws nws muaj tuaj li cas yom. Cov khaub ncaws no no ces nws yog ntaub ywj os, cov no ntaub ywj na ces nws muaj size small, muaj size medium mus rau size extra large ces hnav mus txog rau size 46 los na, ok. Thiab kuv muaj cov ntaub chiffon li nram no, cov nram no no ces nws yog ntaub chiffon ces nws tsis ywj yom, ces nej ywj ntawm lub duav xwb ces nej hnav tau rau ntawm size 36, 38, 40 li ntawd xwb os. Es yog hais tias nej leej twg ho nyiam no los kuj message tau tuaj na, ok. Cov khaub ncaws ces nws zoo zoo nkauj tawg tawg paj li ntawm no, tib co zoo zoo nkauj xwb na, muaj ntau ntau yam heev yom, muaj cov nyob rau hauv thoob, hauv thawv, hauv no tib si na, ok, khaub ncaws na. Ces kuv yuav coj nej mus saib hais tias khaub ncaws ntau npaum li cas na. Muaj ib txhia ntau ntau heev kuv twb tsis tau nqa los li thiab os. Cov no yog cov tsawg uas nyob rau ntawm kuv lub tsev xwb. No tag kis lawv yuav tuaj saib khaub ncaws no ces kuv muab coj los thaij me ntsis li ntawm no rau nej saib xwb os. Es kuv twb muab cov khoom npaj tag li no lawm. Cov no yog cov khaub ncaws ib ce yog 28 dollar, cov no ces yog cov khaub ncaws free size na, ok, nws zoo zoo hnav heev os. Cov no na nws zoo hnav, nej tus size loj size me los nej hnav tau tag nrho na, ok. Cov no hnav mus rau size 44, 46 los laiv li os. Cov no na nws hnav zoo zoo nkauj li no yom. Ces cov ntawm no no ces yog cov nyob saum no no ces khaub ncaws phav lis thiab khaub ncaws tawg paj thiab no, ok. Muaj sib xyaw pis daws li os. Cov khaub ncaws niam tsev zoo zoo nkauj, cov ntaub zoo zoo nyob rau ntawm no thiab na, ok. Ces cov no yog ntaub tawg paj, yog cov ntaub ywj na, ok. Cov no mas ub design tau zoo nkauj tiag li os, lawv ua qawj li ntawm no. Ces kuv coj nej mus saib hais tias kuv muaj cov khaub ncaws ntau ntau nyob rau tod thiab na, ok. Ces kuv mam li coj peb mus saib yom. Kuv muaj cov khaub ncaws kuv muab teeb tag rau ntawm no, khaub ncaws na. Kuv muab teeb tag rau ntawm no na, ok. Ces muaj khaub ncaws phav lis los, muaj khaub ncaws niam tsev los, muaj khaub ncaws tawg paj los, tib si zoo zoo nkauj li os lawm. Cov ntawm no ces khaub ncaws tuaj tshiab xwb, kuv twb tsis tau los muag cov ntawm no li. Ces cov no ces kuj yog nplos na, ok, nej cov order nplos lawv nplos tuaj txog tag lawm. Cov no yog cov kuv order tshaj xwb na, cov lawv yuav no ces lawv twb yuav tag. Cov no yog cov nplos ib xej ib xej na, ok, nws muaj rau li nyob rau hauv. Zoo nkauj li ntawm no, yog tias nej cov niam tsev uas mob mob ib ce hnav tsis tau lub tsho xuab li lawm, tsis xav npuab lub tsho xuab li lawm no ces los hnav cov no. Ces muaj cov khaub ncaws zoo li ntawm no thiab. Muaj cov khaub ncaws txiav li ntawm no na, ok, cov khaub ncaws txiav zoo nkauj li ntawm no li tus niam tsev los yog tus sister no hnav. Ces muaj cov zoo li ntawm no, muaj ntau ntau qhov style li na, ok. Cov khaub ncaws no khaub ncaws tawg paj, khaub ncaws tawg paj. Ces zoo li no na, ok. Ces cov no kuj yog cov khaub ncaws niam tsev thiab. Cov no nej hnav mus office los nej hnav mus noj mus haus los yog khaub ncaws niam tsev zoo zoo nkauj kawg li. Ho cov nram no yog cov li ob nroo peb nroo mus rau tsib rau nroo xya yim nroo nyob rau hauv no. Cov no nyob li ob peb nroo nyob rau hauv na, ok. Ces nej leej twg nyiam no los nej kuj message tau rau kuv. Es no tag kis Saturday yom, ces muaj ib co niam tsev lawv yuav tuaj saib khaub ncaws no ces kuv muab coj khaub ncaws los teeb li ntawm no. Es muab thaij rau nej saib xwb hais tias khaub ncaws ntau ntau kawg li os. Ces muaj ib co hmoov las nqaij nyob rau ntawm no thiab, es yog hais tias nej leej twg ho nyiam hmoov las nqaij thiab no los kuj los pab kuv tus sister yuav no, ok, los yog hu tau rau tus xov tooj ntawm no. Tus xov tooj ces yog tus no na, yog nej yuav ntawm kuv no los tau, nej xav hu rau kuv tus sister Ncaj Qha no los tau.